Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji toh hoile toh farmer khan para rukhi na thaka PM live telecast 5th October 2024, 11:30 AM India Standard Time ase. Tate Washim Maharashtra te live telecast dibole ase. Etu karne kunba interest thakishe koile, kunba etu live telecast sabole mon jo thakishe koile, tate sabo pare koina etu la opor te olop koi dibo koina ahina ase. Ekelog sabo ahibi. Yate Google te PM Events Live koi kena type kuribo. Type kurishe koile toh niche te official website eneka dekhai dibo, pmindiawebcast.nic.in koina. Etu logote Honorable Prime Minister of India etu ke click kuribo. Etu ke click kurishe koile apuni khan ke website toh dekhai dibo. Hoile bi yate etu website nedekha ke apuni khan ke etu kobo. Remote single button click kurishe koile 9.5 crore farmers logote 20,000 crore amount toh transfer kuribole ase. Etu toh hoile telecast kura etu NIC para webcast kuribole ase, National Informatics Center para. Etu karne moikhan etu program function sabo koile toh ami website dikhi na ase, tate sabo pare koina etu bi koi di ase. Aro tate ena likhi na ase, launch of various initiatives related to the agricultural and animal husbandry sector by Honorable Prime Minister, 5th October 2024, 11:30 AM IST, India Standard Time, webcast by NIC, National Informatics Center koina ase. Etu toh hoile etu poisa release nokura age te takhan etia koa farmer logote interact kuri kena etu piche te hi etu poisa toh release kuribo. Aro yate apuni khan ke pmindiawebcast.nic.in eneka apuni khan etu ke Google te bisari kena age te dekhai dia nishina ena kurina etu webcast toh sabo pare. pmindiawebcast.nic.in koina type kurina tate PM live telecast toh eneka sabo pare koina etu bi koi di ase. Aro apuni khan eneka type kurishe koile interface eneka dekhai dibo. Etu Washim Maharashtra te farmer logote interact kura khotom hoa piche te program function toh khotom hoi kena 12 PM te farmer laga poisa toh release kuribole ase. Kunba etu PM live telecast ke sabole mon jai koile toh eneka sabo pare koina apni khan ke etu website dekhai dia ase. Aro moikhan sob function sabo koile toh etia laga website etu ke click kurina sabo pare. Aji laga program function toh koina apni khan ke etu bi koi di ase. Hoile bi etu toh etia search kurile toh nohobo, timing hisab te Google jai kena search kurishe koile toh tate webcast kura etu dekhai dibo koina apni khan ke etu bi koi di ase. Aji toh hoile toh etu function program laga telecast sabo koi kena etu la website kobole aha ase. Aro kiman jon para saishe bishi khushi paishe. Aro next video te log kuribo. For more updates, sai thakibi Tana Contact.